الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الخلق والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул яцал ва гьединго диналъул вацал, гьездаги рагӀизе батила, иншааллагь, нилъеца бицунеб жо. Гьаб, нилъер гьаб дуниялалъул рокъоб, нилъер агьлу-хъизамазда жаниб рокъоб гӀадлу бищун кӀвар бугеб жо буго. Бищун кӀвар бугездасан ккола нилъер рокъо-рокъоб жаниб низам, гӀадлу букӀин. Рокъоб гӀадлу биххарав чиясул къватӀибги гӀадлу букӀунаро. Нилъер рукъзабазда жаниб тарбияги низамги хванани, нилъер тӀолабго жамагӀатаздаго, тӀолабго улкаялдаго гӀадлуги низамги биххула. Бищун кӀудияб кӀвар нилъеца кьезе ккараб жо буго нилъерго рукъалъул тӀалаб. Цинги аварагасул хӀадисалдаги буго, талихӀ бугев вугила гьев муъминчи жиндир рукъалъул тӀалабалъ цогияб жоялда жив регӀичӀевха. Ай, цохӀо квин-тӀехалда вуссун гуроха, жиндир рукъалъул агьлу, хъизан-лъимал, гьезие букӀине кколеб тарбия кьеялда вуссун, руссун, гьезие хӀажатаб жо чӀезабиялда руссун, рокъоб низам, рокъоб гӀадлу гьабиялда руссин цӀакъ беццараб, хасго ахиризаманалъ цӀакъго беццараб пишалъун буго аварагас рехсон хӀадисазда. Рокъоб низам бищунго цебе гӀунцӀула чӀужуялдалъун. ЧӀужу йиго, чӀужуялда бараб буго гӀемерисеб рокъоб жаниб бугеб тарбияги, рокъоб жаниб бугеб гӀадлу-низамги, порядокгиха. Щибаб жоялъе Аллагьас нужеда лъала нилъер БетӀергьанас щибаб жо бижун буго, щибаб бижараб жоялъе жинди-жиндир нухги бихьизабун буго. Дуниялалъул рокъоб талихӀги, ахираталда абадияб рохелги къваригӀун нилъее бугунани, нилъеца щибаб жоялда аскӀоб суал кьезе ккола, гьаб жоялъе шаргӀияб нух щибдай буго? Киндай БетӀергьанас гьалъие бихьизабун буго нух, гьагъаб нухдаса, Аллагьас бихьизабураб нухда нилъеца хӀалтӀизабунани щибаб бижанщинаб жо БетӀергьанас, нилъер дуниялалъул рокъобги букӀуна талихӀ, рохелги, ахираталдаги абадияб талихӀги рохелги. Мисалалъе босанани, жакъа гьаб камера буго нилъеда цебе, гьаб камера хӀалтӀизабулев чияс цӀалун букӀуна гьаб камера хӀалтӀизабулеб къагӀидаги, гьаб камераялъ цинги гьабизе бегьулебги, гьеб сундуй хӀалтӀизабизе бегьуларебги хъван букӀуна гъоба. Камераялъ босун, камера цоги магӀалъул бакӀалда, квартӀил бакӀалда хӀалтӀизабунани камера бекула, хола. Гьединго рачӀа нилъеца цо дагьаб бицинин щал сундуй рижун вугев БетӀергьанас. Аллагьас вижун вуго инсан бихьиналги цӀуялгилъун. Аллагьас гьел ращад гьарун вуго кӀиго жоялъулъ. КӀиго жоялъулъ ращад гьарун вуго тӀадкъаялъулъги хира гьариялъулъги. Балагье нуж, бихьиназда тӀадаб, нужеда тӀад лъечӀеб щибниги жо гьечӀо. Кинабниги рахъалъ чӀужугӀадан бащад гьаюн йиго Аллагьас бихьинчиясда. Цинги хиралъиялъулъгиха. Инсан гӀаммаб куцалда бихьинал рукӀа, цӀуял рукӀа, Аллагьас тӀокӀ гьарун рижун руго, хира гьарун рижун руго, берцинаб сипаталда, берцинаб тӀабигӀаталда, къваригӀанщинаб чӀезабун, цинги щибниги чӀужугӀадамалъе гьаб бакӀалданиги цо нукъсанлъи бугил абун, цониги бакӀ батулароха шаргӀалда. Кинниги Къуръаналда Аллагьас абун бугелъул: «وليس الذكر كالأنثى», бихьинал цӀуял гӀадал гьечӀил. Щиб бихьинал рижун вуго цо ишалъе, чӀужугӀадан йижун йиго цо ишалъе. ЧӀужугӀадан йижун йиго Аллагьас рукъалъе. Аслияб чӀужугӀадамалъул бакӀ буго рукъ. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة». «وقرن في بيوتكن», гьеб тӀоцебесеб рагӀиха гьеб дица цӀалараб аяталъул, нужилаха, руччаби, рокъо-рокъор чӀайила абун буго Аллагьас, Къуръаналда Аллагьасул амру буго. Щайгурелъул, чӀужугӀадамалъ кигӀан гӀемерай къватӀи яхъун, миллионал долларал гьелда данде ракӀаризе бажарананиги, гьеб бащалъуларо рокъойги йикӀун, лъималазе кьолеб рокьиялдаги, лъималазе кьолеб, гьелъ кьолеб тарбиялдаги, гьелъ вохизавулев, жиндир тӀабигӀаталъ рос вохизавиялдаги киданиги гьеб бащалъуларо. Щайгурелъул аслияб рижи, аслияб Аллагьас чӀужугӀадамалъе бихьизабураб роль гьеб буго рукъ, рукъалъул тӀалаб, лъималазул тӀалаб, росасул тӀалаб. Цо аварагасул заманалъ ячӀун йиго цо гӀадан аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Я Бичасул аварагин абун буго гьалъ, я Бичасул авараг, анила цинги дун йигила руччабаца духъе йитӀарай гӀадан. Гьезул делегат йигила жий, я Бичасул авараг. Гьаб Аллагьас тӀад лъураб гьаб гъазаватила бихьиназда. Гьезийила гьел гъазаваталда ун гьезие щолеб кӀудияб ажругийила. Гьел чӀванани, гьел Аллагьасда аскӀор чӀагоги хутӀулел ругила. Нижила абунани руччаби гьелги хьихьун, гьезие къваригӀарабги гьабун, рокъор ругел ниж, нижее щибилаха бугеб, гьединаб ажру жодой щвечӀого хутӀулеб буго гурин абун ячӀуна гьей гӀадан. Аварагас абула: «أبلغي من لقيت من النساء», дуца щвезабейила дуда дандчӀварайщинай чӀужугӀадамалда, «أن طاعة الزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك وقليل منكن من يفعله». ХӀакълъунго росасе мутӀигӀлъиги, гьесул хӀакъалъе мукӀурлъиги гьелда бащалъулила, гьеб гъазаваталда хвеялдаги, гьеб гъазаваталъулъ гӀахьаллъиялдаги бащалъулила, амма цӀакъ дагь ругилаха нужеда гъорлъ гьеб гьабулел, илин абун буго аварагас. Гьанже цо имам Шамилидасан бицанилан рагӀарабги букӀана, цо ругънацаги лъукъун, цинги къварилъиялда, захӀматалда бищун, гӀумруялда жаниб бищун захӀматаб генуб Гъази-МухӀаммад шагьидлъулеб бакӀалда щварал ругънаца бищун имам Шамилие захӀматаб бакӀ букӀун буго, гьеб черхалъе захӀматаб бакӀ. Цинги гьелдаса хадуб гьес абун бугил, балагьел чӀужугӀадамалъе бугеб эркенлъиги, чӀужугӀадамалъе бугеб щибги гьаб росасе мутӀигӀлъиялдалъун, рос рази гьавиялдалъун, гьабщинаб жоги, гьаб къоги хӀехьон жиндие щолеб жо чӀужугӀадамалъе щолеб бугилха абун бугил гьос. Гьеб жо хӀакъикъаталда гьалеха аварагасул хӀадис, гьелъие далил. Цоги буго аварагасул хӀадис, цебе-цебе дандчӀван букӀинчӀеб. Аварагас хӀадисалда абун буго, щий чӀужу ятананигийила, жиндир лъималазда аскӀой рокъой гӀодой чӀарай, гьей, «هي معي في الجنة», гьей дунгун алжаналда йикӀине йигин абун буго аварагас. Жакъа балагьеха, диналъул яцал, бачӀине бугеб модаги, телевизоралъ бихьизабулеб рукӀа-рахъинги руччабазе, жакъа чӀужугӀадан хӀалтӀизе яхъуна, къватӀие уна, росас рокъоб бачӀунелда гӀей гьабичӀого, гьес хьихьиялдаги разилъичӀого, гьес квинеги бугонани, ретӀинеги бугонаниги, цохӀого цо гӀададайищ йикӀине, дирги букӀинел, дунго бетӀергьанаб жойин абун яхъун йиго къватӀие. Гьедин къватӀие яхъине чӀужугӀадамалъе хӀарамаб буго, гьедин гьукъараб буго шаргӀалда. Рокъого чӀун йикӀинеги бихьизабун гьечӀо, рес къотӀараб букӀунелъул хӀал чанги. Я вац гьечӀей йикӀуна гӀадан, я хьихьизе рос гьечӀей йикӀуна гӀадан, цинги дарман къотӀараб мехалъ, шаргӀалъ биччала, шаргӀияб куцалда, жиндир гӀурхъиги цӀунун, ретӀа-къайги шаргӀияб цӀунун, йикӀунеб хьвадулеб бакӀалдаги шаргӀияб къагӀидабиги цӀунун, къватӀие яхъине гьеб мехалъ кьола шаргӀалъ ихтияр, рес къотӀиялда бан. Рес къотӀиги гьечӀунани, эркенгоги йиги гӀадан, гьелъие бихьизабураб бакӀ буго Аллагьас рукъ. Рокъой чӀун, рокъо лъималазе тарбия кьун. Жакъа ГӀемерал руго гӀолел лъимал, эбелалдасаги жодор эбелалъ цее мухьги кьун тарай нянька хириял. Эбел къватӀи унеб мехалъ, хӀалтӀуде унеб мехалъ я хадуб гӀодулареб лъимер, я хӀалтӀудаса ячӀараб мехалъ бохизе лъаларел лъимал, нянька мухьги кьун, мухьдахъ, ужрадухъ, цинги хӀакъикъияб рокьи букӀунароха гъолъул, гъов йикӀунаха гъоб лъимералъе ххвелги гьабун, мухьдахъ гъоб лъимер рази гьабизе хӀалтӀулей гьей нянькадухъ цӀикӀкӀун урхъула гьел лъимал. Гьеб бакӀалда гьеб лъимералъе, гьедин гӀураб гьеб лъимер кинабха букӀине? Гьедин гӀураб лъимерги унго-унгояб Аллагьас рекӀелъ щибаб рухӀчӀаголъиялда бугеб гӀадинан, эбелалда жаниб Аллагьас лъураб хасаб рокьи букӀуна лъималаздехун. Гьеб рокьиги Аллагьасул гурхӀел буго. Гьеб рокьи эбелалъул рекӀелъ букӀинчӀебани лъималазде, цониги эбелалъ жинда бихьараб гьабулаго, лъимер гьабулаго бихьараб къо сабаблъунила гьагъаб лъимералъул рахъалде балагьилароанила, я хӀатта даже чӀвазецин бегьилаанила эбелалъ гьагъаб унтиялъухъ, гьаб Аллагьас рекӀелъ лъураб рокьи гуребани эбелалда жаниб гьагъаб лъимералде. Гьаб Аллагьас ургъунго, цинги хадуб бачӀунеб гӀел, инсанасе камилаб тарбияги, камилаб рижиги инсанасул камиллъизе Аллагьас рекӀелъ эбел улбузул рекӀелъ лъураб рокьи буго. Гьагъаб рокьи эбелалъ кьезе ккола лъималазе. Гьагъаб рокьиялда цадахъ эбелалъ кьезе ккола тарбияги, гӀезаризе ккола гъол лъималги, рехун тун гъол лъималгун араб мехалъ, гъол лъимал лъугьуна гӀажизал. ТӀаса рихьизе камилал ругониги, жаниб цо гӀажизлъи гъозда жаниб хутӀулеб буго. Гьеб буго жакъа цинги современный наукаялъги, медицинаялъги киназго бицунеб жо буго гьеб. Гьелдаса хирияб рокъой чӀун лъималазе тарбия кьеялдаса хирияб жо гьечӀин абун буго аварагас цоги хӀадисалда, балагье нуж, аварагас абун буго, авараг МигӀражалде вачараб мехалъ, аварагасда цебе чӀезабун гьечӀищха, аварагасда бихьизабун буго жужахӀги, бихьизабун буго алжанги. Гьанже гъоб алжаналда жанир аварагасда бихьараб жоялдасан бугилан буго гьаниб хъван, тӀоцебеселилаха. Аварагас абулеб буго: «Ва аввалу ман юмсику бихӀилакъил жанна ана». ТӀоцебесевила алжаналъул кӀиликӀ кколев чиги жо вугилан абун буго аварагас. Бугонигилаха, фаиза мраатун туназигӀуни, гьеб бакӀалдагила дилъ къец балей цо чӀужугӀадан йигила, дидаса цее кӀанцӀизе хӀаракат гьабулеха. Цинги дидаса цее алжаналъуве ине лъугьуней цо гӀадан йихьулей йигила жинда, жинца гьикъанила Жабраиласда: «Я Жибрил, гьай гӀадан гӀаги щий дидасаги цее алжаналъуве лъугьине рес щолей?» Жабраилас абулеб буго: «Гьия мраатун мата завжугьа ва тарака лагьа авладан фаабатиз заважа мин ажлигьим». Гьей гӀадан йигила, жиндир рос хварай, лъималги нахъе тун, гьел лъималазе гӀоло, гьел лъимал гӀезариялъе гӀоло, росасе инчӀого чӀарай чӀужугӀадан йигила гьей. Аварагасдасаги цее алжаналъуве кӀанцӀизе, алжаналъуве лъугьине хӀаракат гьабулеха. Гьанже лъималазе тарбия кьей, цоги буго гӀарабиязул абиха гьадинаб: чӀужугӀадамалъила кваранаб квералъ кини кӀибикӀанигила, квегӀаб квералъ дуниял кӀибикӀулей гӀадан йигила гъой. Щай? Щайгурелъул рокъойги йикӀун. Нилъеца къватӀир риччалаха лъимал. Гьел лъимал, кинал лъимал нилъеца къватӀир риччалел, гьезда бараб букӀинарищ къватӀиб бугеб ахӀвал-хӀалги? Нилъеца какула, нилъеца бицуна гьадин бугила, квеш бугила ахӀвал-хӀал, чорок лъитӀи битӀулеб бугила, цӀогь бугила, гьаб бугила, доб бугила, гӀемераб жо бицуна. Гъоб киса бачӀунеб жо? Рокъо-рокъоса къватӀиб бачӀунеб жолъидал гъоб. Гъодинлъидал нилъеца чӀужугӀадамалъ бищун гъолъул аттестатги, гъолъул дипломги бугила гъолъул лъимер. Кинаб лъимер гъолъ къватӀибе биччалеб батананиги, гьелда рекъон букӀунила ахираталда гъолъие ужраги, гъолъие жазаги. Гьеб буго бичӀчӀизе къваригӀун бищунго цебе. КӀиабилеб, Къуръаналда абун буго Аллагьас: «Ва ла табарражна табарружал жагьилиятил ула». Ворилаха, рокъорги чӀайилаха, амма рокъор чӀун тӀураларелъул, цо-цо къватӀир рахъинеги, шаргӀияб гӀузруги, ихтиярги чӀужугӀадамалъе рокъоса къватӀир яхъине кканани, гьадинго гӀилла гьечӀого къватӀир яхъине бегьулей гьечӀо чӀужугӀадан. КъватӀир яхъине кканани букӀине кколеб буго шаргӀияб нух. Кинаб? Масала, эбел-инсуде щвезе ин. Масала, рокъобе хӀажатаб жо босизе къватӀир яхъин аскӀоса гӀебеде бугеб росас изну кьураб бакӀалдеха. Гьадинго рокъобги чӀаргӀун, гьабизе жо тӀагӀун бугин, жинди скучно бугинги абун, гьадингосе чӀанда хабар бицине къватӀи яхъине чӀужугӀадамалъе какараб буго шаргӀалъ. Гьанже гъодин къватӀи рахъинеги ккун къватӀи яхъунеб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Ворилаха нужеца нужерго берцинлъи цебе рехугейила, цере рукӀарал, ислам бачӀиналде рукӀарал, жагьилиялда рукӀарал руччабаца рехулеб гӀадинан цебе. Гьанже гьаб чӀужугӀадамалъ жиндир берцинлъи бахчиялъул бицинин цо дагьаб. Аллагьас щиб гьабизе бижун бугеб чӀужугӀадамалъе берцинлъи, щай кьун бугеб? Аллагьас кьун буго цо къадаралъул берцинлъи чӀужугӀадамалъе. Аллагьас гьеб берциналъун йижун йиго, гьелдаги росасдаги гьоркьоб гьуинлъиги, гьезда гьоркьоб маваддатги бижизе. Росасе хиралъизе, рос разилъизе, росас гъой, гьединан цоцазе хиралъараб мехалъ, гьезул гӀунцӀула щиб? Гьезул гӀунцӀула цинги рукъ, гьезул лъугьуна лъикӀаб цинги семья. Гьениб жаниб гьелда бараб гӀемераб жо бугелъул, Аллагьас гьедин йижун йиго чӀужугӀадан берцинай. Гьанже гьеб берцинлъи, гьанже къватӀи яхъунаго чӀужугӀадамалъ, рокъобса къватӀи яхъунаго жий берцинго къачӀа-кӀатӀайги, цинги жиндир бахчизе тӀадаб жоги бахчунгутӀиги гьеб кколеб буго Аллагьас цо жоялъе бижараб берцинлъи цоги жоялъе хӀалтӀизаби. Аллагьас бижун буго берцинлъи росасе. Росасе бижун буго нужер агьлу хъизамалда, нужер семья камилабги берцинабги цоцазда гьоркьоб ритӀулелги рукӀине гӀоло. КъватӀи яхъунеб мехалъ гьабулеб буго, гьабунани гъоб берцинлъи чияда бихьизе, гьеб жо кколеб буго, Аллагьас цо жоялъе бижаралъун бугеб жо, цоги гьукъараб жоялъе нилъеца хӀалтӀизаби. Аллагьас лъидалха нилъ рижун ругел, Аллагьас лъидал нилъее кьун бугеб гьаб дуниялалда гьаб заманги, гьанир нилъ Аллагьас риччан руго, гьединлъидал, гъоб дица гьаб камералъул мисалалда абухъе, сундуе гӀадада бижараб жо цо гьечӀо нилъер черхалда. Цо гьечӀо гьаб дуниялда гӀадада бижараб жо БетӀергьанас. Гьаб ислам ккола хӀакъикъаталда. Щиб жо сундуе Аллагьас бижун батананиги, гьагъаб Аллагьас бижараб жоялъе гьагъаб жо хӀалтӀизаби. Бер сундуе бижун бугеб, берцинлъи сундуе бижун бугеб, кверал сундуе рижун бугеб, рагӀизе, берал, кинабго жо жиндие гӀоло бижараб жоялъе гӀоло гъоб хӀалтӀизаби, гьеб жо буго ислам. Гъодин хӀалтӀизабунани, букӀунеб буго дуниялалда жаниб цинги эркенлъиги, рахӀатги, талихӀги, гьединго ахираталдагиха. Гьанчи къватӀи яхъараб мехалъ чӀужугӀадамалъ, гьанже табарружил абулеб жо щиб, гьеб бугила кинаб бугонаниги берцинлъи. Бихьинчияр, жиндие хӀалалав гурев чияр, бихьинчиясул шагьват, хиял цӀалелъун бугеб куцалда чӀужугӀадан къватӀи яхъин. Гьеб жо ккола табарруж. Гьеб жо буго шаргӀалъ хӀарам гьабун. Цинги гьел тӀалъун буго Аллагьасул, гьелъие, гьелда гъорлъ буго кӀудияб Аллагьасул гурхӀел, Аллагьасул цӀуни чӀужугӀадамалъе. Гьединлъидал Аллагьас гьеб, Аллагьас тӀалъураб гьеб рахчун хьвадиги, гьеб шаргӀияб формаги гьеб буго Аллагьасул нилъеда бугеб гурхӀел. Цо нухалъ Москвалда нижер цо данделъи букӀана, цинги цо корреспондентазулгун. Гьениб гъорлъ йикӀана капурай гӀурусай корреспондентка. Гьанже гьалъ бицунеб буго дида, нижедаха киназдаго, жийилаха, гъолда кутакалда берцин бихьун бугоан динул ислам, кин бугониги цо камилаб, Аллагьас жиги исламалде тӀуян, исламалде тӀунгутӀиялъ, ислам босунгутӀаниги, жибго исламалъулъ паналъун йигоан гьей гӀадан. Гьалъ абулеб буго, паналъи щибха, берцин бихьун бугоанха гьелда. Гьа, Ираналде щванила. Ираналде араб мехалъ, Ираналде жанир риччачӀила руччаби бихьинал, жанир руччабаца тӀад жо ретӀинчӀого, яхчичӀого, жал риччачӀила жанир, ретӀанила гьеб, жинда бичӀчӀулароанила, жинда кколаанила гьадагӀан цӀакъ гьай гӀадамалъул ва берцинлъиги бахчун, гьадинан гьаб щайдай гьаб буго. Гьаб тӀад ретӀараб мехалъ, бичӀчӀанила жинда гьелда жаниб бугеб рахӀат. Гьеб жо жинда, гьеб жо бичӀчӀанила жинда чӀужугӀадамалда БетӀергьанги гурхӀун, чӀужугӀадан къваригӀел гьечӀеб, чорокаб, къабихӀаб, квешаб бербалагьиялдасан чӀужугӀадан цӀунулеб куц жинда бичӀчӀанила. Я чувствовала себя защищённой абулеб гьалъ. Гьеб тӀад ретӀараб мехалъ гурони жинда гьеб бичӀчӀичӀила. гьечӀила ислам гӀадинаб динги гьечӀила, исламалъ гӀадин гӀадамазе гӀадамазул тӀалабалги, гӀадамазул хасияталги хӀисабалде босулеб дин цониги гьечӀила. Гьеб жо бичӀчӀанила жинда. ХӀакъикъаталда, инсан вукӀуна кӀиго батӀияв, цо вукӀуна Аллагьасдаса хӀинкъулев, цо вукӀуна Аллагьасдаса хӀинкъуларев, цинги рагьарай, яхчичӀей чӀужугӀадамалъухъ балагьулев чи кинав вукӀунев? Гьев вукӀуна квешав чи, Аллагьасдаса хӀинкъуларев, квешаб ниятги, квешал къасдалги ругев чи. ЯхчичӀого гъодин цебе берцинлъиги лъугьун къватӀи яхъараб мехалъ, гъолъ жинтӀего тӀаде цӀалеб бербалагьи буго квешавщинав чиясул бербалагьи. Щайгурелъул муъминчи кӀванагӀан вахчизе гӀамал гьабула. Муъминчиясе гъоб жо зулму буго. Аллагьасдаса хӀинкъулев чиясе чӀужугӀадамалъ яхчизеги яхчичӀого къватӀи яхъин, гьеб буго гьагъай чӀужугӀадамалъ гьадав муъминчиясда, Аллагьасдаса хӀинкъулев чиясда тӀад гьабулеб зулму. Щайгурелъул гъов мунагьалъукьа ккезавулев вуго гъолъ. Гъов вахчизе тӀамулев кин бугонаниги, кигӀан цо бер речӀчӀичӀого хутӀулеб гьечӀо гъосул. Гьеб жо буго чӀужугӀадамалъ гьабулеб зулму муъминчиясда. Амма гъолъухъ гъолда бер речӀчӀизабулевщинавги, гъолъул хиял гьабулевщинавги, гъолъул пикру гьабулевщинавги бищун чорокав, бищун инжитав, квешабщинаб къасд-хиял бугевщинав инсан вуго. Гьанже пикру гьабеха, къватӀир рахъунел ругонани, щиб жо тӀаде цӀалеб бугеб чӀужугӀадамалъ? Бищун квешаб зарал жиндего тӀаде цӀалеб буго чӀужугӀадамалъ, яхчичӀого къватӀи, цинги жиндирго берцинлъи цебелъун къватӀи яхъиналъ. Гьагъадиназдасан цӀунизе гӀоло, гьагъадинал гӀадамазул сипатазда ругел бацӀаздасан руччаби цӀунун хутӀизе, гъозул цинги къадруги, руччабазул цинги къиматги цӀунизе гӀоло, лъун буго тӀад Аллагьас чӀужугӀадамалда, бусурман чӀужугӀадамалда хӀижаб. ХӀижабила абулеб жоги ккола, хӀакъикъаталда чӀужугӀадамалъ тӀубан жиндир черх бахчи. Цинги тӀеренаб ретӀине бегьуларо, бицатаб, тӀад биччараб, каранда гъуждулъ кибниги тӀад къайчӀеб, биччараб букӀине ккола бусурман чӀужугӀадамалъул ретӀел. ЦохӀого цо гьумерги, ладинаб овалин абула гӀурус мацӀалъ, кӀиябго хъатги гуреб жо цебе бихьизе чӀужугӀадамалъул бегьуларо, гьеб бахчиялъул рахъалъ. ХутӀараб рахъалъгиха, кинаб бугонаниги чӀужугӀадамалъул форма бихьизабулеб, гъоб загьир гьабулеб формаги бегьуларо шаргӀалда чӀужугӀадамалъе. Гьанже хадубги буго гъоб аяталда рехсолеб, Аллагьас абулеб буго: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة». Какги байла гьез. Гьанже гьаб кӀиябго жоялде нух малъулеб буго Аллагьас гьаб аяталда. Сундалъун щолей бусурман чӀужу гьеб даражаялде? Сундалъун кӀолей чӀужугӀадамалда Аллагьас жинда тӀад лъураб гӀурхъи цӀунизе? Аллагьасдехун бухьен букӀиналъ. Аллагьасдехун, Аллагьасда нилъ рухьинарулеб жо щиб? 25 как. 25 как мухӀканго банани, цинги Аллагьасул хиялги гьабун, хӀузур, хушугӀалда базе тӀалабги гьабун, жинди-жиндир гӀужда базе хӀаракатги гьабун, гьеб мехалъ гьей гӀадамалда лъала гьаб жий гьадин хьвадиялъулъги, жиндица цинги Аллагьасул нухда йитӀун жий хьвадиялъулъги, жинца тӀалаб гьабулеб жоги, жиндир матлубги Аллагь вуго, жиндаса рази Аллагьги вуго, дие тӀокӀаб жо хӀажат гьечӀо. Аллагь рази вугони гӀела дие. Гьелде ячӀуна чӀужугӀадан, цинги 25 как мухӀканго баялъги, гьединго азкарал, тасбихӀал, тӀадкъарал вирдал, гьел жал тӀоритӀиялъги. Гьеб буго цӀакъ кӀвар бугеб суал. Гьанже нилъер рокъзабахъ, нилъер рокъор, тӀоцебе бицанаха нилъеца, чӀужугӀадан йикӀине ккола рокъой. ХӀалкӀун, цинги гьелъие гьанже дица хас гьабун бихьиназе вагӀза гьабулеб гурелъул бугеб жакъа, гьебги бараб бугоха бихьиназда. Жакъаги кигӀан бицине бокьичӀониги ругоха бихьинал, бихьиналила абулел хӀакъикъаталда. КъватӀиреги рахъун, цинги жиндир чӀужу рокъойги цӀунун, гьелги хьихьун ругел росалги гӀемерал гьечӀо. ГӀемерисел росал ратулел руго, цинги гӀадада чӀун, хӀатта чӀужуялъ хьихьаралги росал цӀакъ гӀемерал руго. Гьединлъидал гьаб бараб буго росазда. ЧӀужугӀадан рокъой чӀей, Лъималазе тарбияги кьун, Аллагьас жиндие гӀоло йижараб жоялда чӀужугӀадан хутӀи тӀоцебесеб иргалда тӀад бараб буго росасул хӀакъалда. Росасул чӀужуялда цебе бугеб хӀакъалда. Гьеб щиб? Гьес жани йикӀине бакӀги чӀезаби, гьес нафакъаги чӀезаби, ретӀине кинабго чӀужуялъе хӀажатабщинаб жо росас чӀезаби. Гьелдаса хадуб чӀужуялъе чӀужу яхъинаро киниги, гьей чӀела. Гьедин рохуца холаго жал чӀелин абулеб буго киналго руччабаца. Гьел къватӀиги рахъун, цинги гьеб яшав-магӀишаталда хадур лъугьине къваригӀарал руччаби гӀемерал гьечӀо хӀакъикъаталда. Гьел ккун руго къватӀир рахъине гьагъадинал гьекъолел, цинги Аллагьасдаса хӀинкъуларел, цинги Аллагьасда жодода тӀадаб жо жодоца тӀобитӀуларел росаби, росал рукӀиналъ ккун буго гьедин гьеб. Аллагьас чӀужугӀадамалъул бищун беццараб цинги тӀабигӀаталдасан буго нич. Нич цӀунизе ккола чӀужугӀадамалъ. Аллагьас гьелъие мисалалъе бачун буго Къуръаналда къиса, цинги Муса авараг гъоб иццухъе вачӀараб мехалъ лъим босизе, Муса аварагасда йихьула кӀиго яс. Гъой йикӀуна ШугӀайб аварагасул кӀиего яс. Гъол рукӀуна цо рахъалда чӀун, рагӀалда, нахъегӀан, ракьандагӀан чӀун рукӀуна, гъол бихьинал риххун лъугӀизегӀан, гъоб иццалдасан. Балагье цо Аллагьас бачунеб мисал руччабазе. Цинги гъол риххун лъугӀизегӀан чӀун рукӀуна дол ракьанда, дол рихьула Муса аварагасда. Цинги гъос абула: «ما خطبكما, щибила нужер мурад?» Гьаз абула: «لا نسقي، قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير». Жодоца лъим босуларила, гьел гӀухьби гьенисан риххичӀого, ил абула ясаца. Валлагьи, Аллагьас бачунеб мисал. Гъорлъги речӀчӀун, цинги бихьиназда гъорлъ журан гурелха, бихьиналги риххун, гӀадан бихьиналги нахъе ун хадуб босизегӀан чӀун ругила жал лъим цо рахъалда, ил абула гъой кӀиего гӀадамалъ. Гьеб мехалъ ва жодор эменги херав чи вугила. Гъоз бичӀчӀизабулеб буго, жал гьадин къватӀир рахъине кканила, жодор эмен херав вукӀиналъ, чара къотӀиялъ, рес къотӀиялъ яхъун йиго гъой ШугӀайб аварагасул кӀиего яс. Аллагьас гьеб мисал бачун буго нилъее. Гьеб буго ничалъулги, къан рукӀиналъулги, цинги мисал буго Аллагьас Къуръаналда киназего нилъее лъураб. Гьединал руччаби рукӀуна хириял, хӀакъикъаталда унго-унго куцалда къиматги жодор гьабулел, ничги биххарал, цинги гӀадамаз бихьинадасаги къаларел, рахчуларел руччаби рокьуларо бихьиназеги, хӀакъикъиял унго-унгоял лъикӀал бихьиназе гьел рокьуларо. Гьел рокьула жододаго релълъарал квешал бихьиназе. Гьединлъидал гьеб ничги, гьеб яхчун йикӀинги, цинги рокъо чӀейги, гьеб буго кутакалда бищун реццарал руччабазул хасият Къуръаналда. КӀиабилеб тӀадаб жо рукъ рокъоб жаниб нилъер низам гӀунцӀизе кканани, гьеб рукъ рокъоб бугеб нилъер рукъалъул балъголъаби къватӀире риччангутӀи, къватӀире рицунгутӀи. ЧӀужугӀадамалъ бахчизе ккола жодор рукъ, жиндир рокъоб лъугьунебщинаб жо, хасго жиндаги росасдаги гьоркьоб лъугьа-бахъунеб жо букӀине ккола кутакалда бахчун, гӀадамасда, цинги жиндир гьудул-гьалмагълъиялда, лъалел мадугьаллъиялда гӀакълъиданиги бицине бегьуларо. Гьеб буго цӀакъ какараб къабихӀаб пиша. Аварагас хӀадисалда абун буго: «إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها». Бищун гӀадамазда гъорлъ Аллагьасда аскӀор къабихӀал, бищун чорокал къиямасеб къоялъ ругила гьадинал чагӀи. Жиндир чӀужуялде вуссунев бихьинчигила, росасдехун юссуней чӀужугӀадамги, хадур ратӀалъараб мехалъ цоцазул балъголъи къватӀиб тӀибитӀизарулел. Щай гъоб гьукъун бугеб? Щайгурелъул гъолъ гъодинал къваригӀел гьечӀел балъго, росасдаги чӀужуялдаги гьоркьоб букӀине кколеб, хвезегӀан хутӀун букӀине кколеб балъголъи къватӀиб араб мехалъ, гъоб ккола сабаблъун гьал риххиялъе, гъоб ккола сабаблъун гьазул хъизан-тухум, гьазул семья биххиялъе сабаблъун кколеб букӀиналъ гьукъун буго гъоб шаргӀалда. Гьеб буго цӀакъ кӀвар бугеб масъала. Цойги гьединго нужеца кутакалда кӀвар кье, цӀуне, хӀаракат бахъе, рос-лъадиялда гьоркьоб ккараб дагӀба-къец я росас, я чӀужуялъ рукъ тун къватӀибехун бачунгутӀизе, рехсонгутӀизе, жиндир эбелалдаги, эбел-инсудагицинха хӀатта. Щай, росасдаги чӀужуялдаги гьоркьоб хутӀанани, гӀадан гьоркьобги къачӀого, цинги гьел уна кида къадги гьеб цоцазда гьоркьор ритӀун рачӀуна гьел. Гьел гьезда гьоркьоб гьеб дагӀбаги лъугӀула, рекъонги хутӀула. Амма цинги ясалъ эбелалда бицанани, дос цинги, досги жиндирго эбел-инсудаги бицанани, лъугьунеб жо нужеда лъалаха ахиралда. Ясалъул адвокатлъун эбелги лъугьуна, жодор вас эдинав гурил абун долги лъугьуна. Цинги щибниги хвезегӀан цадахъ рукӀаниги жодое ургъел гьечӀел кӀиялго чагӀи, гьазда гьоркьоб бугеб жо уна кӀиабилеб паланалда, цебе бахъун бачӀуна дол нахъа ругел чагӀазул цоцадехун бугеб хӀусудги, дозул дол гьадиналила, дол дозулалила. Гьал хутӀула цинги биххун хъизангун, гьазул ригьинги биххула, лъималги ятимлъула, нужеда гьеб цӀакъ лъала. Гьеб кинабго байбихьула сундаса? Гьеб кӀиязулго цояс гьагъаб рукъалъул къадал тун къватӀиб жодода гьоркьоб ккараб жо рехсеялъ, бициналъ. Нагагьлъун нуж чӀахӀиялги ругелъул гьанир, нужер ясаца гьединаб жо цинги бачӀанани рокъоб, рокъое а, дир яс. Гьеб нужецаго тӀубай. ТӀокӀаб гьеб хабар бицун мун гьание ячӀунге. Гьеб жо абизе кколаха нужеца. Киданиги эбел-эменги нахъа чӀун, цинги яс цӀунизейила гьелги лъугьун, гьез гьей яс хвезаюла гӀадада. ХвезегӀан рокъой йикӀаниги кӀваричӀила жиндир ясин абула эбелалъ. Инсуцаги абула, амма гъолъ абула, рокъолда жанив гъолъи гъодин бокьун букӀунаро. Эбел-инсуда жо абизе кӀунгутӀиялъ, рехун тун гьадав чигун, рокъой хутӀула къороллъуда гьадай яс. Гьореха, цӀакъ кӀвар бугеб суал буго. Гьеб бакӀалда нужеца къай. ТӀорцебе улбуцаха гъоб къазе кколеб. Эменниги бихьинал цӀакъ дагь къала гьелда гьоркьоре, амма руччабазул рольги, руччабазул хӀаракатги цӀикӀкӀараб бугелъул, цинги эбелалда лъазе ккола абизе: «Я, дир яс, гьеб жо дуца гьаниб бачӀунге, мун а, кигӀан жакъа квешав вугониги, метер лъикӀав вукӀуна гьев». Гьелъие цинги цӀакъ гӀемераб мисалал руго, цинги табигӀиназулги, гьеб мехалъ лъикӀал-лъикӀал чагӀазул мисал буго, росасе кьолеб мехалъ эбелалъ ясалъе кьураб, цо гӀадамалъ кьураб, цо дагьал рагӀаби, насихӀатазул рагӀаби рехселин. ЛъикӀай эбелалъ кьолеб насихӀат буго. Гъолъ ине мехалъ абулеб буго ясалда: «Я, дир ясила, мун йикӀайила гьесие, كوني له أمة يكن لك عبدا». Мунила гьесул лагълъун йикӀайила, гьев вукӀинила дур слугалъун. Росасе лагълъун гӀадин йикӀайила мун, гьев вукӀине вугила дур слугалъун, гьев дур хъулухъчилъун лъугьунила гьев. Кьурун бахъизе лъугьун гуреха, данде къацандун гуре, росас малъа-малъар гьабун, росасе мутӀигӀлъун. Цинги гьеб мехалъ росасги гьабула гъолъие бокьараб. «كوني له أرضا يكن لك سماء», ил абулеб гъолъ. Мун йикӀайила дурго росасе ракьлъун тӀасан хьвадулел, гъов дуе зоблъун лъугьунила. Гьединал насихӀатал кьолел рукӀана, цинги гӀемерал жеги руго, ворейилаха дуца, гьесул балъголъи къватӀиб бицунгейила. Ворейила, ворейила абулеб буго гъолъ, дуца, дудаса росасда квешаб махӀ чӀвазе биччагейила. Бищун лъикӀаб тӀиб чӀужугӀадамалъе черх чури бугила. Гьанже гъобго берцинлъиялде руссаха. КъватӀи яхъунеб мехалъ чӀужугӀадамалъе берцинлъи, хӀалтӀизаби, къачӀа-кӀатӀай гьукъараб бугеб гӀадинан, росасе берцинлъи гьабизе тӀадаб буго чӀужугӀадамалда. Аллагьас гъолъул берцинлъи сундуе бижун бугеб? Росасе, рос рази гьавизе, росас гъой кквезе, росас гъолъул къимат гьабизе. Гьеб мехалъ гъой чӀужугӀадамалъ жинцаго кӀвар гьабизе ккола жиндирго берцинлъиялъе росасе букӀине. Жакъа кинаб бугеб, кинаб бугониги, кинабниги косметикаги, кинабниги берцинлъиги, берцинаб хабарги рос тун батӀиясе букӀуна гьанже. Рокъой юссанищ, гӀодор рехула бала вешалкалда лъикӀа ретӀелги, берцина ретӀелги, чурула косметикаги, цинги хӀайванасда гӀадин росасдаги кӀалъала, цо рагӀи гъос абунани, 10 данде абула. Гьеб мехалъ щибха лъугьине гъоб бажани? БукӀине ккола гӀаксалда. Бицине ккола лъикӀаб. Росасул рос ццин бахъун вугонани, гъосда аскӀов елъанхъизе бегьуларо. Гъосда гӀенеккун чӀун йикӀине ккола. Росасул ццин бахъараб мехалъ лъикӀаб бицине ккола. Цинги рос пашманго вугеб мехалъ, елъанхъулей, рос велъанхъун вохун вачӀараб мехалъ, данде гъирулей, гьеб буго квешаб чӀужугӀадамалъул хасият. Гьединлъидал гьелъул нужеца кутакалда пикру гьабе. Цоги Ункъабилеб насихӀат аварагасул хӀадисазда. Аллагьас, аварагас абун буго: «Къазаан ла зарара ва ла зирара». Инсанасе Аллагьас тӀад лъун буго, жинца жиндиего зарал гьабизеги гьукъун буго, цогиясе зарал гьабизеги гьукъун буго. Воре, кутакалда цӀодорго рукӀа, нуж сабаблъун росасе зарал ккеялдасан. Гьелъие цинги мисалалги руго, аварагзабазул рукӀана, цо-цо аварагзабазулги рукӀана мисалалъе гӀадинан, цинги квешал руччаби, гъоз цинги НухӀ аварагасухъе, гьебмехалъ ЛутӀ аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, гьалбал рачӀараб мехалъ гъоб балъго лъазабулеб букӀана гъол квешал чагӀазда гьадин гьалбал рачӀун ругила жиндир росасухъ. Кинаб бугонаниги, цинги росасул буголъиялъе, росасул черхалъе, щибниги гъосул росасе зарал чӀужугӀадамалъ гьукъизе ккола. КигӀан дагьабниги зарал гьелъ биччазе бегьуларо жиндирго росасе, гьеб цӀунизе ккола гьелъ. Кутакалда кӀвар бугеб масъала буго цоги насихӀат. Рокъоб хӀалимлъи, тамахлъи, гурхӀел тӀибитӀизаби. Кинаб къагӀидаялъ? Масала, цо-цо руччаби рукӀуна, ахӀтӀун, чӀичӀидун, тӀаде рагъун гурунани лъималазда жо малъуларел. Гьеб буго цӀакъ квешаб привычка, квешаб пиша. Аварагасул хӀадисалда буго: «Иза арада Аллагьу гӀазза ва жалла би агьли байтин хайран, адхала гӀалайгьимур рифкъа», – ила. Аллагьасила цо рукъалъул агьлуялъе лъикӀлъи бокьанани, гьезда жанибе гурхӀел, тамахлъи рещтӀинабулила. Берцинаб рагӀиялъ цин кигӀан квешав васасги гьабула лъикӀаб бицараб мехалъ малъараб. Гъов куцун вугунани нилъеца тӀаде ахӀтӀунги, тӀаде рагъунги гурунани жо гьабулареб куцалда нилъецайин гъов гъодин куцулеб. Гъодин куцучӀого гьарун хӀалбихьи, лъикӀаб бицун хӀалбихьи, валлагьи, гьелъул асар цӀикӀкӀараб букӀуна, кигӀан нужер захӀмат бугонаниги, гьеб гьединаб тамахлъи, лъикӀаб гьуинаб хабар, рукъалъул агьлуялъул чагӀазда цоцазда гьоркьоб лъикӀаб гьуинаб хабар, гьеб буго гьеб рукъалъул талихӀ буголъиялъул гӀаламат. Гьеб буго БетӀергьанасдасан рещтӀунеб хасият. Гьелда хадур чӀа кутакалда. Цинги цоги хӀадисалдаги буго, аварагас абун: «Иннар рифкъа ла якуну фи шайин илла занагьу». Тамахлъийила, хӀалимлъи сундулъниги букӀинарила гьелъ гьеб жо берцин гьабун гурунани. Сунда жаниб бугунанигила тамахлъиги, хӀалимлъиги камун, гьеб иш сурулила. БатӀалъи гьечӀо рукъалъул агьлуялъул чагӀазда гьоркьоб гуребгиха, лъидаго гьоркьоб. Нилъеца щиб гьабулеб батананиги, дуниялалъул ишал гьарулел ратананиги, гӀадам мадугьаллъи, сверухълъиялда гьоркьор рукӀунел ратаниги, цинги хӀалимаб, лъикӀаб, берцинаб хабаралда куце нужго нужеца. Гьелъ кутакалда цинги талихӀ кьола дуниялалдаги, талихӀ кьола ахираталдаги. Аварагас абулеб буго ГӀаишатида радияллагьу гӀангьа: «Я ГӀаиша, инналлагьа рафикъун юхӀиббур рифкъа». Аллагь вугила гурхӀулев, хӀалимав, гьесие бокьулила гурхӀелги хӀалимлъиги, «ва югӀтӀи гӀалар рифкъи ма ла югӀтӀи гӀалал гӀунфи». Тамахго хӀалимлъиялда тӀалаб гьабураб жо Аллагьас цӀикӀкӀун кьолила, кьурун бахъизе лъугьун, хъачӀго тӀалаб гьабуралдасаги цӀикӀкӀун кьолила Аллагьас лъикӀаб бицун, берцинаб каламалдалъун, тӀабигӀат берцинлъиялдалъун. Ва цоги, цинги рокъоб рекъараб хьвада-чӀвадиялдасан ккола, гьебги цинги руччабазеги, бихьиназеги, киназего гӀаммаб хасият буго, рокъоб цинги цо дагьаб бугониги, кинаб бугониги лъималазда, росасда, чӀужуялда гьоркьоб хӀалалаб, беццараб, квешаб гуреб, лъикӀаб махсаро-хочӀ. Махсаро-хочӀ рукъалъул агьлуялда жаниб цинги рагӀиялдалъун батананиги, кинаб куцалда батананиги, гьеб буго цӀакъ беццараб. Гьелъ цоцадехун рухьуна, цоцазехун гьуинлъи цӀикӀкӀуна. Гьелъие мисал, тӀокӀаб кӀудияб мисал щайха, аварагасул мисал буго. Цинги ГӀаишатица гьикъула ГӀаишатида, радияллагьу гӀангьа: «Я ГӀаиша, кайфа», гуро, ГӀаишатица гьикъулев вуго аварагасда: «Дуй жийила, кайфа хӀуббука ли?» ила, кинила дуй жий йокьулила абун. Цинги ас абулев вуго аварагас: «Ка гӀукъдатил хӀабли». Рухьеналъул гарацӀ гӀадин йокьулила. ГарацӀалда кинан бухьун букӀунеб, гьагъадинан бугила нилъер рокьин абулеб буго аварагас. Цоцаздехун цинги рокьи загьир гьаби, цинги гьагъадинал рагӀаби рицин, гьеб жо цинги загӀиплъи, гьеб жо цинги квешаб жо гуро, цинги гьеб жо буго аварагасдасанги бачӀараб, асхӀабзабаздасанги нилъехъе щвараб берцинаб хасият. Цинги гьоркьо-гьоркьо гьикъулеб букӀун бугила ГӀайшатица гъоб гарацӀ жиги бичичӀого гъодинго бугищ, гъос абулеб букӀун буго, гъодинго бугила гъоб гарацӀ жиги, рокьул гарацӀ бичун гьечӀин абулеб букӀун буго аварагас. Гьединго рокъоб, нилъер рокъоб камуларо цо-цо нарушение. Цо лъимер лъикӀаб букӀуна, цоги лъимер рукӀуна, цинги хъачӀав, малъараб гьабуларев, квешав. Цо лъимералъ гьереси бицине бегьула. Гъодинаб бакӀалда, гъодинал квешал тӀабигӀатазда данчӀей, гъоза дандехун къеркьей кинаб куцалъ гьабулеб букӀара аварагас? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьабулеб букӀана рокьукълъи лъазабун, вагъун, кьабунги, цинги квешаб бицунги гуреб, цинги цогидал лъималазда гьоркьоб сайигъат кьолеб бугонаниги, гъозехун рокьи бихьи загьир гьабулеб бугониги, цо гӀайиб ккарав чиясда бичӀчӀизабулеб букӀана аварагас гъосда гӀайиб ккун букӀин. Гьеб мехалъ гъов кутакалда хӀаракат бахъулев вукӀана гъос, гъоб гӀайибалдасан живгоги вацӀцӀалъизе, гъоб цӀидасан гъоб рокьи жиндихунго щвезе хӀаракат бахъулев вукӀана. Гъодинан гьабизе ккола. Цинги цо нухалъ квеша жо бихьараго тӀадеги ахӀдун, гъоб сагӀаталъ къвалакьиги вачун, убачалги гьарун, дир хириявила абураб мехалъ, гъоб квеша пиша нахъеги гьабула гъоб лъимералъ. Цо къоялъ, цо кӀиго къоялъ гъоб лъимералда бичӀчӀизабизе ккола, гъос гьабураб квешаб, гъос гьереси бицун батананиги, гъос цо бегьулареб пиша гьабун батананиги, гъосехун гъоб рокьи букӀунарелъи. Гьеб къагӀида буго аварагасул къагӀида, аварагас хӀадисаздаги рехсараб, аварагас жиндир агьлу-хъизамалда гьоркьобги хӀалтӀизабураб. Жеги тӀаде жоялъеги, цинги аварагасул буго гьадинаб хӀадисгиха. Аварагас абулеб буго: «علقوا السوط حيث يراه أهل البيت، فإنه أدب لهم». Нужецайила рукъалъул агьлуялда бихьулеб бакӀалда цӀал бан тейила. Гьебила адаб бугила гьезие. Гъоб цӀал хӀалтӀизабизе гуреха, гъоб цӀал хӀалтӀизабизе ккечӀого букӀине байила гъоб. Гьеб буго гъолъул магӀна. Аварагас жеги я хъизамалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, я жиндир лъималазда квер кӀутӀарав чи гуро авараг. Аварагас абунги буго хӀадисалдаха: «ولن يضربهن», кьабизе росасе, цинги цӀалго квешлъараб мехалъ чӀужуялда кӀутӀизе, кьабизе ихтияр кьун бугониги, аварагас абун буго гьадинан: «ولن يضربهن خياركم», аммайила нужер лъикӀац руччаби рухуларила. ЛъикӀал росаз руччаби рухуларин абун хӀадис буго аварагасул. Цинги гьеб бихьиназдаги рагӀиларищха аб, иншааллагь. Гьелъ гъоб лъималазда лъикӀаб, кидаго лъикӀабги бицун, цинги квеш рукӀине гъол лъугьараб мехалъ, гъозда лъан букӀине вала, дуба цӀалги буго, дуба хьоп буго, кида къадги бегьулареб жо гьабунани, жодотӀа гъоб жодое бугеб жо бугин абун бичӀчӀун букӀине бугеб жо буго, аварагас хӀадисалда рехсон буго гьаб жо. Цебеккун дидаги лъалеб букӀинчӀо гьаб, цӀакъ кӀвар бугеб жо буго. Цинги жеги кӀвар бугеб суалалдасан буго, жинди нилъер агьлу-хъизан, нилъер семья цӀунизе кканани, ругел насихӀатал руго гьалха. Ихтилаталдаса цӀуни. Бихьинал, цӀуял, цоцалъ журагъуран рукӀиналдасан, гӀагарлъи батананиги. Масала, букӀуна батӀи-батӀияб цинги данделъаби. РукӀуна къварилъи, гӀатӀилъиялъе. Гьединаб бакӀазда руччабаздаги бихьиназдаги гьоркьоб букӀине ккола гӀурхъи. Руччаби рукӀине ккола жодорго столалда нахъа, бихьинал гӀодор рукӀине ккола бихьиназул столалда нахъа. Гьелъие узухъда букӀине ккола рукъ балаго бусурманчияс гьабизе ккола гьеб жоялъул пикру. КьучӀ лъолаго гьабизе ккола. Гьал бихьиналги руччабиги рачӀанани, гьал кир рукӀине ругел, бихьинал кир рукӀине ругел, руччаби кир рукӀине ругел, мина балаго гьабизе ккола гьелъул ургъел. Кухня кинаб къагӀидалъ лъелеб, цинги тӀаде гъоркье хьвадулеб мехалъ, бихьинал батӀа рукӀине ккола, руччаби батӀа рукӀине ккола. Гьеб буго цӀакъ кӀвар бугеб масъала. Гьеб буго цӀакъ хӀисабалда босизе кколеб. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «ذلكم أطهر لقلوبكم». Гьеб бугила нужер ракӀазе бищун бацӀцӀадаб къагӀида. Руччаби руччабазда рукӀин, бихьинал бихьиназда рукӀин. ЦӀакъго кӀвар бугеб, нилъеца миллат сан гьабичӀого толеб жоялдасан буго росасул гӀагарлъи. Масала, росги рокъов гьечӀого, росасул вац рокъов виччазе бегьилищ? Бегьуларо. ГӀадан гьечӀунани рокъов, росасул вацги ине бегьуларо гьенив, вачӀанани чӀужуялъ, гӀадамалъ виччазеги бегьуларо, хӀарамаб буго. ХӀатта гьединаб, гъов махӀрамияв кколелъул. Гьединлъидал бихьиназдаги лъан букӀине ккола, жодор нусалъухъе ине бегьулеб мехги, бегьулареб мехалъги, дура ратанани лъимал, щвалде щварал гӀурал лъималги ругонани, цогидал руччабиги ругонани, гьеб мехалъ бегьила ине вацасул рокъов, вац гьечӀонаниги. Амма жиго цохӀо йикӀаго, гьенире ине бегьуларо. Гьел гурелги бокьаралги бегьуларо. Дица росасул вацасул рехсеялъул гӀилла буго, щайгурелъул гӀемерисеб бакӀалда халлъулеб буго, миллат гьабунгутӀи, росасул вац вугила гьавила абун, гӀагарав вугила абун виччан тола тӀаде, рукӀуна хабаралда, гьеб бегьуларо, шаргӀалъ гьукъараб буго, вореха кӀвараб. Щайгурелъул аварагасул хӀадис буго: бихьинчийила чӀужугӀадамгун ратӀалъиларила цо бакӀалда жанир, лъабабилеб шайтӀан букӀун гуронани. Бихьинчийила абулеб буго аварагас, Аллагь гӀасиявила абулеб гьечӀо, фасикъавила абулеб гьечӀо, капуравила абулеб, бихьинчи кинав вугонаниги батӀалъи гьечӀо. Кинав вугонаниги бихьинчи, махӀрамияй гӀадамгун жив цолъанани, гьеб бакӀалда лъабабилеб шайтӀан букӀуна, бокьаниги бокьичӀонаниги. Гьеб шайтӀан букӀунеб жо буго. Гьединлъидал цинги гьел жал сабаблъун чанги-чанги ккана, цинги росас, бихьинчияс жиндир вацасда бугьтанал лъурал, цинги гьел жал сабаблъун гӀемерал ригьинал риххана. Нужеда гьеб лъалеб батичӀони, дида гьеб цӀакъ лъала, кутакалда гӀемераб ккана гьединаб жо. Гъоб гӀурхъи цӀунулеб бугонани, цинги чӀужугӀадамалъги гӀагарлъиялъги киназго нилъер обществоялда гьединаб гӀурхъи цӀунун бугон, гӀадан гӀадамасда щаклъуларо. ГӀадан гӀадамасда щаклъуларо, гӀадамас гӀадамасда рогьобги баларо, цинги рукӀуна берцинго. Гьелъул кутакалда кӀвар гьабизе ккола. Жеги цинги аварагасдасан рукъалъул тӀалаб гьабиялда хурхун аварагасдасан бачӀараб жоялдасан ккола рукъалъул агьлуялъул сахлъиялъул кӀвар гьаби. ХӀакъикъаталда гьелъул бицине кколеб хӀал буго. Щайгурелъул, нужеда гьал врачазухъги, тохтирзабазухъги гӀенеккидал, нилъеда лъала, чанги квешал унтаби рачӀана, чанги чи хвана, жиндир гӀужтӀа сверухъ бугеб гӀагарлъиялъ, инсуца, эбел-инсуца лъимер гӀужтӀа врачасухъе бачунгутӀиялъ чанги квешаб унти ккана. Аварагас гьедин гьабулев, аварагас жинцаго гьабулев вукӀана дару. Нилъецаги лъазе тӀалаб гьабизе ккола, цинги дагьабниги, кинаб бугонаниги дару хер гьабизе нилъеда лъазе тӀадаб буго. Врач вачӀинегӀанги, щиб гьабизегӀанги, гьеб аварагасдасан бачӀараб хӀадис буго, аварагас цӀалулел рукӀун руго Къуръаналъул аятал, цинги цӀал гьарулел рукӀун руго батӀи-батӀиял хурдузул дараби, батӀи-батӀиял цинги, нужеда лъала, аварагасдасан тӀубараб медицина бачӀана нилъехъе, тӀиббун набавийин абун. Кинго бачӀараб, гъос бищунго цебе жиндир гӀагарлъи, жинда сверухъ ругел чагӀазе лъикӀлъи бокьиялъ гъозие, сахлъи бокьиялъ гъозие, гъол хвасар гьаризе бокьиялъ гьабуна гъоб, гъодин букӀине ккола нилъер-нилъерги. Жакъа цинги кутакал врачалги ругин, ахӀарого бачӀунеб скорый помощьги бугин абун рукӀине бегьулеб гьечӀо, нилъеца гьабизе кколеб буго черхалъе лъикӀалъулги тӀалаб, черхалъе бегьуларелъулги тӀалаб, гъолда хадуб чӀезеги ккола рокъо, нагагьлъун унтанани, гъоб сагӀаталъ цинги гъол лъимер бачиниги, хъизан ятананиги, щал ратананиги, унтарав чиясул хиял букӀунаро гъолда, гъов хӀажатав вукӀуна гъосул тӀалаб гьабиялда. Цинги, амма гьабичӀого хутӀулеб буго гӀемерисеб мехалъ, кӀварги гьабичӀого, гьагъадинан цинги къварилъиялда, захӀмалъиялда квешал унтабиги кколел руго, хӀатта хвелалги кколел руго. Цоги аварагас рукъалъул агьлуялъе рехсарал жалаздасан буго, аварагас нилъеда малъулеб буго, цинги нилъер рокъоб кинаб бугонаниги, ракӀалда гьечӀеб балагь кколеб, ккезе рес бугеб жоялдасан цӀодорлъи гьабизе. Валлагьи, аварагас хӀадисалда абун буго: «أغلقوا أبوابكم وخمروا آنيتكم وأطفئوا سرجكم وأوكئوا أسقيتكم فإن الشيطان لا يفتح بابا مغلقا ولا يكشف غطاء ولا يحل وكاء وإن الفويسقة تضرم البيت على أهله، يعني الفأرة». Гьанже нилъер диналъул камиллъиги, нилъер аварагасул гурхӀелалъулги хӀисаб гьабеха нужеца, аварагас абулеб буго, нужецайила нужер нуцӀбиги рахайила, нужецайила чирхъалги свинарейила. Цинги Нужецаила рагьун бугеб гьадинаб цӀарагӀа я кӀалагъоркье сверизабейила, я гьелда тӀад жо лъейила. Гьанже жакъа цинги современный абулеб гьаб наукалъ гьанже бицунеб буго, гьанже гурони лъараб жо гуро гӀадамазда бактерияги, микробалги аварагас 1500 соналъ цебе нилъеда цинги рукъалъул агьлуязда малъун тун буго, цинги я кӀалагъоркье буссинабейила, я тӀад жо тӀибитӀейила. Гъодин тӀибитӀараб жоялда жаниб шайтӀан лъугьунарила. ШайтӀан абулеб жо щиб? ШайтӀанха гъоб нилъеда унтиги ккезабулеб, нилъее заралги гьабулеб микроб батананиги, бактерия батаниги, щиб батанигиха. Цинги чирахъалги хасуйнарейила. Гьелъул магӀна щиб? Цинги рокъоб цӀа ккезе рес бугеб щиб жо батананиги, ток сабаблъун батананиги, газ сабаблъун батаниги, гьединаб жоялда аскӀоги цӀодорлъи гьабейила абулеб магӀна буго. Цинги цо ракӀалда гьечӀого квешаб цӀорой ккараб мехалъ, нужеда лъала щибаб росулъ, щибаб шагьаралда, Дагъистаналда цо-цо кӀикӀи чи хола. Цо-цо кӀикӀи чи хола, гьадингосеб тасамахӀлъи кӀвар гьечӀолъи сабаблъун. Я тӀалай букӀунаро мухӀканго гьабун, я газ хурхинабун букӀунаро мухӀкан гьабун, гьеб жоялъулги цинги гьединаб жо кканани, кугеги, я Аллагь, Аллагьас цӀунагиха, кканани, цинги гьеб тасамахӀлъи, гьеб халатность гьабурав чияс Аллагьасда цебе жаваб кьезе буго. Гьединлъидал цинги гьелтӀе гӀунтӀунги нилъеда аварагас рукъалъул агьлуялъе лъикӀабщинаб жоги малъун буго, цинги бицине жоги гӀемераб буго, гьанже гьанир кӀалъазеги цогидалги руго. Аллагьас гьанже бицаралдасан пайда босизе тавфикъги кьеги, нужер цинги хъизан-лъималги, цинги цӀакъго кӀвар бугеб суал буго, цинги цоги гьоркьоб хутӀизе хъине букӀараб. Гьанже бищун жакъа къоялъ къваригӀараб жо буго нилъер гӀолохъаби жинди-жиндир гӀужтӀа ригьнаде руссинари. Цинги аварагас абун буго хӀадисалда, дингийилаха, жиндир тӀабигӀатги. Нуж разияв чи вачӀананила, гьев чиясе нужеца яс кьейила, кьечӀонанила, гӀатӀидаб пасалъи букӀине бугила нужеда жанила абулеб аварагас. Аварагас хӀадисалда абун гьечӀо цинги, бищун кӀвар гьабизе кколеб жо буго нилъеца, кьучӀаб, мухӀканаб динги гъо чиясул хасиятги, тӀабигӀат берцинлъиги. Гьеб жо батанани, нилъее кӀваричӀо гьесул машинаби, нилъее кӀваричӀо гьесул бечелъи. ГӀела цо жани ине бакӀ бугонани, гьев чиясул жани ячара яс жани ячине бакӀги, гьени жани цинги гьей хьихьизе гӀолеб сахлъиги, гьеб жо гӀезе ккола нилъее. Амма гьедин гьечӀоха, диналъул яцалги, диналъул вацалги, нилъеца цӀакъ къварид гьабун буго Аллагьас гӀатӀидго гьабураб, эркенго тараб гьаб гӀумру, нилъер гӀадатаца хвезабун буго кинабго, чамалиго гъурущ гӀарцул букӀине кколеб буго, щибалиго-щибалиго щубайила, щибалиго-щибали гьабила. Гьел жалаца цинги гьеб релъанхъизе ккараб захӀматаб суал, гьединаб простой суал гурехъе, гьеб цӀакъ захӀматаб суал буго гьеб. Цинги гъол лъимал гӀолохъана заманалъ жакъа жинди-жиндир гӀужтӀа ригьнаде руссинаричӀунани, нилъеда сверухъ бугеб пасалъи, кутакаб пасалъи буго. Телефон кодоб босизе бегьулечӀо, телефоналда жани-жани бачӀуна. Телевизор биччазе бегьулечӀо, къватӀир рахъине бегьулечӀо, сверухъ пасалъи тӀибитӀун буго. Лъимер цинги жиндир гӀужтӀа 16, 17 сон бараб мехалъ, рес букӀун, цинги ригьнада кьезе ккола, цинги ригьналъе кӀвараб хӀаракатги бахъине, хӀаракатги гьабизе ккола, кӀвараб бигьалъи гьабизе ккола, цинги гьел данде руссине. Лъабго чи вугила, абун буго аварагасул хӀадисалда, цинги Аллагьас квер бакъизе тӀаде босарав. ЧӀужу ячине, Аллагьасул хӀарамаб жоялдасан цӀунизе мурадалда чӀужу ячунев чиясе квер бакъизе Аллагь нахъа чӀарав вуго. Аллагь нахъа чӀун вуго гьесда. Нужеда ургъел ккоге ракъиялъулги, къечалъулги, цинги буголъиялъулги, кинабго кьола Аллагьас. Гьелъул ургъел гьабуге. Гьабунани ургъел, нилъеца цинги гӀадаталги ургъанани, Аллагьас нилъеда тӀаде рехун тола гьеб, къварилъули-къварилъулиги букӀуна гьеб дуниялалъул суал гьеб мехалъ. Вореха нужеца, руччаби бищунго, бищун кӀудияб цо чӀужугӀадан руччабазул нарушение буго, руччабаца жакъа гӀадат шаргӀалдаса тӀадегӀан гьабула, гӀадат цебе гьабула шаргӀалдаса. ГӀадаталъул сан гьабизе бегьуларо. ШаргӀияб, исламияб гӀадат бугонани, руго лъикӀал гӀадатал, умумулъан, лъикӀал умумулъа рачӀарал исламиял гӀадатал, исламиял гӀадаталги хӀалтӀизаре, гьелги ккве гурунани, исламалдехун хилиплъулеб, шаргӀалда жиндир рехсеги гьечӀеб гӀадат хӀажат гьечӀо. Гьелъ нилъее гӀумруги захӀмат гьабула, гьелъ нилъее цинги талихӀ, гьелъ нилъер талихӀги хвезабула, кинабго хвезабула гьелъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.